Merhaba arkadaşlar. Bugün çok eski zaman aldığım fotoğraf makinesini açacağız. Şöyle açalım. Bu benim eski fotoğraf makinem. Şöyle çok güzel. Böyle boynuna takılabilir ipi var. Şimdi bunu açalım. Şuradan açılıyordu sanırım. Ha. Açıldı böyle. Şimdi istediğiniz oyuna gidebilirsiniz böyle. Şimdi İlk önce hepsine tek tek göstereceğim size. Bu böyle bir fotoğraf çekmişler. Çekelim. Böyle şimdi çekiyorum. Şimdi zamanlayıcı var. Zamanlayıcı vardı. Şimdi buradan çıkalım. Nasıl çıkacağımı unuttum. Şimdi buraya girelim. Şimdi bu kart takılı değil diye olmuyor. Hafıza kartı takmam gerekiyor. Şimdi buraya girelim. Burası da olmuyor. Hafıza kart. Ay pardon arkadaşlar. Burası çalışıyor. Burada çektiğimiz fotoğraflar var. Burası salonum. Eski çektiğim fotoğraf. Şimdi yukarı basıyorum. Uzun zaman oynamadığım için tabi hatırlamıyorum. Bu da çektiğimiz fotoğraf. Bu da tekrar sonunda. Şimdi buradan çıkalım. Alta inelim. Şöyle. Heh. Burası zamanlamış. Ay dur. Burası ayarlar bölümü. Şimdi oyun yerine geliriz. En eğlenceli yer. İlk önce bunu size bir göstereyim. Bu yılan oyunu. Şimdi bunu deneyelim. Böyle kazanabiliyorsun. Şimdi sıra bunda. Ben bunu çok severim. Şöyle. Şimdi şöyle. Böyle. Sonrakine geçtik. Videomu uzatmamak için böyle yapacağım. Diğer ikisine geçelim. Sıra bunda. Adı Tetris. Bunun adı Tetris. Şöyle yana çekelim. Böyle. Şimdi diğer ikisine geçiyoruz. Şöyle tekrar yaptım. Bu tam olmadı. Bu videomu uzatmadan bunu da geçelim. Uçak oyunumuza geçelim. Böyle. Böyle. Şimdi başka oyun var mı hatırlamıyorum. Bir de bu var. Şöyle. Ya da yukarı şöyle. Böyle. Başka oyun var mı? Bakalım hemen. Bu kadar oyun var. Şimdi buradan da çıkalım. Müzik yerini gösterelim. Başlatalım. Müzik yüklemediğim için müzik yeri açık değil. İşte böyle. Benim fotoğraf makinemde böyle. Annem almıştı. Çok beğendim. Böyle. Ön kısmı da böyle. Böyle işte. Şurada da küçük bir kamerası var ama o süs olarak sanırım. Bilmiyorum. O çalışmıyor. Çünkü geldiğinde de şarj aleti yeri de şurası. Burada hafıza kartı takılıyor şuradan. Şu sticker'ı ben yapıştırıyorum. Şuradan çekiliyor. Bu ileri, geri, yüksek, aşağı düğmesi. Bu kapama. Bu da dediğim gibi çekme. Markası Tonuma. Bu sticker'ı da ben yapıştırdım.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok mutlu olurum. Abone tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.